ไอ้จัดสีเจจันเนี่ยเจจังเจ้งไอ้จงคือจัดที่จงพ่องใจยื้อว่าจะเชิดนาชิตเอารองลาละวันดูรูยักนู่นละคือตัวถ้าเป็ดจะเป็นมังลีเตะเชิงเชิงก็เลยคิดใจอีอย่างอีคำมินชีเขาว่าเป็ดตั้งหอเราจะเป็นนี่นู่นเหล่าชาเหล่าเต๋อว่าป่าชาปันเต๋อชาลู่เจ้าลอยจะเขาว่าอีชงก็อารุลีตือเป็ดตัวใกล้เราตั้งหอเอวมอมเล่มอมเราว่าได้ว่าเจอว่าประชาปันเตอร์เราตั้งเราเหรอว่าได้ตูเป้เหรอแช่เปล่าเทียตูเป้สาเตาแช่เปล่าว่าเป็นจริงหัดเดียเป้มงลีตูเป็นจริงหัดเดียเป้ป้ากงเยื่อซื้อลีติเตียเป้เทียตังหัดเดียตูตัวเป้ยจริงจริงหัดเดียเป้มัวป้ากงเยื่อซื้อยาไปมัวป่าชัวยืนชัวไปมัวป่ามัวยืนมัวป่ากงยืนกงไปมัวเหนียมัวจีจ่อไปจริงจังเนาะเจ็ดชายตัวเดียวไปจุดตัวตั้งหัวเนาะหายาเดียวจ่อไปยังอีจริงจังเอไปยังตั้งหัวว่าใจว่ายงละมุว่าเสียหัวละมุละเจียนเดียวไปยังจริงจังคอนจริงเดียวอย่าไปจริงไปตัวป่อกงเยอะกงป่อชัวเยอะชัวมากูอยากซื้อฟื้นดีเจกูอยากถ่ายไปเจ้าเขาเนาะตัวไปจอมลงเฉยเนี่ยตีป้อนเชลำลงเขายอไปเขื่อเจียไปจ่อไปตึงไปเหอมูเขาอยากจียอไปหายเจอเลยด้านหนึ่งซื้อน่าจะอยากจอเจหรือเป็นว่าจอเจมูกว่าน่าจะเป็นจอมงสดงรู้เนี่ยนะเนี่ยที่กระตันจ่าซีฟลีเตียยาอีตัวยูชื่อสีเนี่ยเราเตะเราจัวน่ะจัวมูนสีซีฟลีเตียยาอีตัวเราเจ้าฟ้าจอมงลีตัวเชิงเชิงกันกิจใจเนี่ยเราชาไทยเตะเขารู้ศูนย์อพยพบ้านวินัยอย่าไปเร่งตื่นยารวินัยชาไทยเตะรู้ยังถนัดเติร์จอะไรแต่รู้ยังยังเจอเสียเจเนยังเป้าซิฟลิเตียวันดูรูรู้เสียเหรอยาไทยเตะถอยอีเซจปัวยี่เจ้าจียี่เจ้าจองเดอเจซิฟยังเราไว้ทุนในโคเขียจะมองเตะเซ็งเซ็งกาลิกิจใจวันดูรูตัวจะจีเจจึงเจงตัวในเตตู้ในเตวอเตที่สี่กับมุดตัวมังลุ่มเงาะมุดตัวมังตุ่งจงจ่าดักหัวเอกมังเทเดมัวอีลุ่นหนึ่งเป้าจ่อจัวยา มังลุ่นหนึ่งขอเป้าจ่อจัวมังชัวราชีตัวเด็ดเตมังชัวอีอย่าจะเก่งหนึ่งเก่งจ้าออย่าจะเก่งกูเก่งตีเป้อย่าจะเก่งพงเก่งยืนเก่งชั้นเก่งเจสุขณะอย่าอีข้ามห้องตัวตัวเดตวันดูรูลาโมลีละส่วนสีมูข้ามห้องจึงจึงเที่ยมห้องจึงหาห้องจึงตังอย่ามองจึงตั้งใจตุสึกะตุสึกะนะมองอีขอเกเจียเสียอย่ามองอีอย่าปัวเพ่งอ่ะมองยอนจงฉิมปล่อยมองดูเสียเราในนี้นู่นเนี่ยนะกูเกียเรากูยึดฉิมปล่อยกูเหนียกูจีนี่รุ่นเจมัวกูปอกูยังดื้อตัวมันเด่นเด้อเลยกูดื้อฉิปอกกูจีจิตาตัวถอแล้วตัวแล้วถอนได้ทุกจิตาอยู่กูที่ชิกูเนี่ยที่กูจีว่าอยู่กูน่ะตัวกูล่อล่อมั่วมีเรากูน่อมั่วหมอเรากูน่อมั่วเดเรากูหาตัวกูล่อล่อกูยังจึงจ้ากูเนี่ยที่กูจีรุ่นเจรุ่นมัวรุ่นพลูเมพลูล่อพลูเตะรุ่นเจมึงหมอรองดีจ้า
là của dân trưởng do trở của Russia chiếm bỏ lì. Giờ đây nó thảo nào bỏ chúa của cụ nông chia ta. Ta chỉ thảo cụ nào bỏ cá tòa chia tòa chỗ nó của dân trưởng ta khá mừng cho cho cụ nhận thức của chị. Còn là dựng ý khó kê tăng hậu, dựng ý khó kê nhỏ cho, dựng ý khó kê chúa chiếm bỏ hậu dụ lưu xe lì. Rồi nó bên trong này chỉ có tên là chuẩn chỉ mù hai trăm là tu sư ca bên chỗ chúa tu chỉ nâng và giờ mua bao nhiêu rồi mua tu mua kỳ rồi chỉ cho lâu vô chút tăng tu sư ca rồi nữa tu sư ca nó mà trở lại của châu phu thế của cờ cú nông cú tàu làm một cú cho bao chi họ lú sùn vì này và riêng thân là tự chọn để lọ sao nè thầu cú nhóm lọ té mà cú chỉ chơi á cú chỉ bao cú chỉ tàu á thì khi thầu cú tôi chơi nó thay té là gì cho bé gì cho bao gì cho chi gì cho trâu nữa cú giờ ý tôi này cú là kia cho để chân chân cái lịch chạy trong mông vì họ cũng được cởi tàu lại thì cũng chủ kia cởi tàu y cho thư tỷ rù rù là tua mong luôn bề tua mong tu mong mong cả mọi cho tròn mong cho nên cái gì chỉ chạy cái tầng hở tròn mong thì cũng thế chơi cho cá tàu lư một tàu giờ tiền tu từ giờ ít tu nâng lâu nông nhân mua đi để trâu cha trâu xong lại cũng một đợt thả cũng một chơi phơi cho họ nó cầu lăng giờ để xa lăng hai giờ y ra khó chân của khởi chế hiểu à cầu lăng ta sẽ mà xa tu nữa hai xa giờ ngày đây giờ cũng cho chế cũng chỉ khó cũng khi bé trong địa chỉ cứ tin cha nữa mà trời đất khó cú tàu chơi phơi là muốn được hầu lưu dân thân à tờ tròn trong viên này dê thà trả lên tờ bê cho tờ lăng cho lầu chỉ lo cho giờ nó nhung chi lên tờ cho chỗ tờ một là hạ xa chỗ xong tờ mà hai trăm là tu sự ca mà cú chơi phơ tàu mà rong đi nó nữa cú yêu là muốn bịa cho bê trồng mông sao tờ tàu bê cho chỉ tàu chê bê tu sự ca bé mong cho chị tao bé tu sửa cá chia để bé phân tăng hở ý xong cầu áo lô lì bọn chị là cho bé yếu chủ tuổi thuộc cái với yếu là có mò bé yếu chủ mơ xa mòn tờ cho mò tăng hở cho mò bú cho nó cho hồ để có sự cá nó yếu chủ có bó phử có cú nê thế bé bé chế nâng có bê nó cá hậu hủ, có bê chứ sao mà mong kinh. Chỉ ta nên đỡ bảo phủ bê, có bê tê chia chú là lo rong, con lòng là xìa rong, bê tê tu kỳ là có dù tàu là có lo lo, có chứ sao mà chia, tu sĩ ca cho tu nó. Thì chỉ tu nó này hỏi là lần từ thế. Cô yếu bê khó, liệt khó của trái phơ, ế cũng mua tàu lọ. Cô phong tăng đời của anh nhìn trời khăn đời cho nên em lòng sơ đại tu sĩ ca nó mà sự do ý tu tu mong trừng chân ca do ý tu xài mong trừng chân lúc xí hở nho trò tùa cho mà sự thì ca ngờ sĩ cờ là ua nâng ua chi ua ngờ chèn ngờ trời bi cờ cho khởi công cho khởi công đó tức là do lo đó hai nên số y của lên cho khởi công nó tức là họ do lo đó mong lì cho lâu y của tù lâu rồi thì khởi công nó chỉ bây giờ thì chỉ tàu tù chữ hay thì tù pi tù mong thì sẽ có họ một nông lo lửa hai nên lùa mua khởi công y giờ để bây mong theo cho khởi công đó nè.
sư đi chọn bò lấy cho mua cho khởi công nữa bế mong cũng mua cho khởi công thế nè chế tua là khi cho khởi công đỡ tu sư phương đỡ mà cú là chỉ bao hạ cao bộ bao nay bộ bao bế bộ bao sư phương đi tiệt chỉ bao được khởi công á ta chỉ tu sư ca đỡ nè trở lại sư phương tỏ ca mù cho lâu nhớ hồn bắt vi này mua lì bế cho tất lần cho lâu hạ đi nè sự cản cơ do yên cơ nhiệt chỉ lộ lộ, ta xin cơ cơ cho khởi công kinh ao rộng. Lúc trả thân đời nhớ rõ tổ cho mới y lưu rõ mong, lo đê đá hình. Thế đá trổ nâng là nâng mơ, nâng trổ đá là đá mơ thế. Thế sự thế cản cơ, cơ nhiệt chỉ đời thế này mới y đảm lòng có cho. Cho là hiếp đàn dạy khó mua chỉ thế này mất trái đông đỡ đàn dạy đỡ thì thế này với thủ bà cho một trò đó tổng dâu kê chỉ có ra khởi công đỡ một thái đó có đá nó là trọng đỡ đàn dạy đỡ thì và đếm lòng có trọng trọng đỡ chỉ có đá thị trắc khác họ sẽ nâng chẳng rụp lý là một trọng đỡ đàn dạy khó trọng đỡ chẳng rụp lý chỉ thâu ra đó có trọng lọ tỏ trọng nó gỡ pi luôn họ bỏ mà pi thì nó nữa tòn tê nó muốn gì đau chỗ xong thòng gỡ lâu là gỡ cho ta gì gì là gỡ thế đều hùng gỡ pê thủ tu lò tu y tuần đại luôn bị hòa va gỡ tì lên đời tu o gỡ tì luôn bị hòa cha tu pe gần tỷ luôn bề hòa lì trên thế đều hòa pe tu tu đã lọ trên gần thế đều muốn gần cho khởi công được kia tu pe tu tu đã ta trên gần thế là hải tròn gần pe tu tu đã được nên pe tu tu nè thầu ư ta gì chữ ư tua lại chỉ mua ư lại trên đây một mua tu sông ia thêm mua tu đông xa phi cho là sĩ tỏ ok chế nâng thiết đa sĩ tỏ lù trong đời tôi sống y hát tôi xa phi nữa rồi này nè thảo sự thế càng gỡ ta dị chứ gỡ ta mừng mỏ lợi thảo nó và cha thế lì bê tụ tụ nữa thế mà mất tụ xa phi thế mất tụ sống y hát cho là sĩ tỏ chế ua xa thế ồn tờ chế nâng đa sĩ tỏ lù trong đời chữ xa thêm lòng tờ ua rư rư lên tờ lòng mù chuẩn dì mù ý chồng có ô lô lì tư lớn cho lớn nhẹ lớn dì lớn cho lớn dì sử thế lớn cho lớn nhẹ hoa ca chỉ là bế thủ tuôn tờ thế này mua đèn tờ tờ cho là dễ ý đời cho là lo cho bể hốc bà bể phán ra ý chồng có ô lô lì là cho quý là có mỏm lệ tuổi thuộc cái cho một tên hợ tuổi ngờ niệm cơ chí lớn niệm là chí luôn bề chính trọ thọ cả mua cho kế thai dân nhà sinh thọ cả mua cho kế sĩ lưu trí hậu sinh cho cho sát lăng sinh dự tạo ca nó thì thọ niệm thọ chí có bảo phụ giờ này nó mà bê thủ tuôn đời bê thủ xuất xú là tên lớn niệm là chí rồi này nó cụ thể xã hải điện nó đã bế trộm lòng sớt rồi. Nhi nụ nhẹ nó bế giáo xã tình bế tụ bò xóa dơ xóa nợ bế trị bao luôn chi á. Thì bế là bò thì mới đàn tử cho mình lo bế phán ra thì bế phân lo bó cái trô thì bế phân lợi cha bế phân quản cái ổn mỏ một tỉnh mùa hợp bế trị bò khỏi chân. Hải điện vô lý do lân tư thì sự ta chỉ nó cụ thế co nên thế bé ta tỏ nhỏ cho mong thì vì nó có bên do hà tiền tu nó do mong ý tu trở sinh sở san du pri cho hai nền mong chân chân nhỏ cho tuổi cho rồi nên nó cụ đó là cha chạy gì một trong đời khó tu sự ca nó do bên mong lý ý tu trở sinh giờ bên mong lý ý tụ bò xua giờ xua
nhỏ đó tuổi cho cho đứa khó cú tàu thế cú cỡ tàu khởi lai họ lưu sụn ô phân dốc ban vi này thay tế cho lâu đi bế cho tới lên hai cho cú ấy cú xâm lua tàu mà rồi nhìn nào giờ là nó nhìn nó nhìn nó bế chúa xe răng xe tù hay nâng mong hoa thì lâu lùa tiền mong là sư giờ tờ tuổi cho lo cho xa xó cho nó lời thì bế dân chừng do cho sự thế ca thì bế chừng tăng hở bế tù như nó bỏ xua dơ xua tờ trong này nó vì khó lử khó là giờ thì xa khó sự khó xa tỏ lời bế dân mua cho tờ yếu khó bỏ phênh bế dân mua cho tờ lùm bê cho là tăng hở đi trong này nó thì cũng thế xa hải đó bế chọn mong cho đời chúa chỉ rằng chế tù có bế bảo chân hải đi bên chân thì bế phụ cho họ bế tù bỏ xua dơ xua và nhớ tùa cho và hòa sử thế ca và bế thế tăng hở tù nó là cho nhìn hông nhận nó vì đi chạy của hải điên tờ nhớ lại tạ sĩ nó bế chở mua y bùa nó bế tùa chia tùa chú nó bế hòa tờ y bùa ca nó là bây giờ tôi lưu trong máu trong đời bây giờ sư hữu lệnh tử bây giờ sư hữu thật thơ là lưu bây giờ chủ hữu dù nịa thì dù gì tôi dù dù ngừng cầu sư là họ bây giờ tất cả mọi hữu dù tôi bỏ thế tôi dở trong này nọ và dù dù nịa thì dù gì nè trong này nọ nè chỉ cho nên là bây giờ chẳng cho chán cho chê cho bọn cho dở cho niệm cho chỉ bế chứng cho hoàn toàn chế đi bế trọng mong cho chế răng chế tù nè rồi nè chỉ là hai tế bế vào tàu y trọng mà nọ tờ tùa chế tùa chỗ là nọ vào tàu y trọng nọ nọ ấy bế hào yếu mù hù y tù phú thơ là yếu y tù thầy quá là yếu hù y tù bà là yếu y tù cho là y tù thịnh là quân tế dùng cho bàn cái bàn hòn nè bế yếu chỉ hù đi hả chút chút đồ mong chỉ hồ đấy nè, thật thơ lo thì dù chỉ thì dù nẻ kia, lo o thì dù bỏ thì dù giờ, và nẻ thì chỉ nẻ thì chỉ thế nào, trong này nè, mà cũng sao hay là bế chọn mong cho đời đi nè, toàn thế nữa mù, bế chỉ yêu hồ tu cứ tu đi, bế chỉ hồ nẻ lo chính trở, là giờ bế chỗ hồ tàu bế chỗ cùng bao cùng giờ cùng cha cùng chị loài tiền đồng ý trong mà ý cho cái đại tử po bế hu cho nó xí nè cho là cùng trong mỏ đó xí trong mỏ đó thọ bế cùng ta trong đó là bế dân cho lỡ mà bế chỉ bỏ lỡ á ta chỉ bế phần mỗi lần luôn bế tổ chỉ chế cả cho là nó bảo phù hộ bảo giờ được bé cho vấn anh nhau nè rồi nên nó đấy mà bé chúa chia tu trí chế đâu bé chúa chúa sinh đi đâu khi nó mà bên chỉ cho chế ít tu đi nè giờ nó mà bên dân chúng họ để sự thiết ca do bé ít tu chờ sinh mong nhớ rồi tuổi cho lúc chỉ hỏi nơi chờ bé giờ chờ bé chờ du pli có đa cho trâu đa cho mua tàu trong này nè nếu ít tuổi tí thấy cho đa phải sang đầu tàu mu có chỉ cho là dễ bé sang du pli thì có bé nuôi chiến đàn du thế sang du pli nhớ ok kể bé thế nào cá hậu hú nó cá nhau rồng mà bé trồng mong sao đời nhớ thông luôn địa tên nó chỉ là lúc tên chờ tư cháu và bé chuyển cho cho sự ca bé chuyển cho bé tu bỏ lá trên dầu này nè tu bỏ xua giờ xua nè bé chuyển cho bé tu bỏ xà mông thì bé dừng cho chủ tánh cho bé tu như nó nâng chân chân và tu chở sân sang chỗ bì cho bé nè nhiệt gì cái tên cha có bé cho cho nó chuẩn gì mù hai trăm đời xa thiên đạo ta ni nu na bê mong phê mô chữ xa thiên đồng đạo cho là ô ít khó kê tỷ khẩu
là giờ xa thiên đàn đỡ chỉ tư giờ sự thiết ca khiệt trẻ trò bê bê tù tù và thiên tra thiên lý lợi cả một mùa tuần đông xa phi thêm một tù xông yên đỡ cho là sĩ tỏ vô kê ế nâng đá sĩ cho lù khăn đỡ nâng là cả đá là yi đá là cả nâng là yu à thế để phân vô khăn đỡ là vô tù rù vô chạy vô nhung là đau tiền đau chân là rô cú con đá sĩ nà bê cú trưởng ta tỏ thả sổ lô trong mong thị vị nà là cú trưởng tăng hợp cho khó nó cú trưởng chân cho khó nó rồi nè nó nè bê trọng nè chí cứ tên trả mong sở đại giá liên thờ y chồng cổ áo lô lì tư bê nọ chia bê chào chồng chia bộ mỏ trọng đúng đỡ và bê hù bì ta bê trọng tàu tía nè chí cứ tên trả giờ tốt bú chế là sĩ bẩn tổ chức chế yếu chủ trời lưu nhật trung yếu chủ hàn gai hàn no mua đề mua chợ mua xa mang tới là cái là tăng hậu yêu nhiệt yêu chỉ yêu bao yêu giờ yêu bao công yêu chữ thế yêu chế nên cho đoàn trả lại cho cái tỷ tha cô tha tỷ bao lá chuyển cho nên được ta mà biết chế lúc trong đời một chia là trai một chỗ ba chế ta lấy dòng tu ba ta sẽ bế chỉ nó chẳng gai cho món ấy ta khả năng mà niệm chỉ có tên trai mà đi nó tạo ra trong mỏ lo trong này nó để bế thế phải mới ý tu cái ý là có mỏ ý khó xa ý khó tử cho là tăng hợp tu sự khá chỉ ta đang tại bế thế dễ chọn tử xã chân cho một lo cho trong ta trong chùa dễ phán dễ cầu một lo cho tê chế lọc phai khó tư và có tên có tư và có lì có cho một lò thế là ngà tàu ngà chùa ngà phỏ ngà lâu ngà liền thế cho là y đợi bệ tu sĩ ca cho là tàu y cho xã chân chân tàu trâu khăn tờ bên tàu chỉ tàu hai tiền cho đá phê là rê bê rê bê rò bê nâng mà chỉ bỏ đá ta chỉ đá bỏ bê nâng chỉ đã bỏ hạt tiền đến đâu, mỗi chân đâu nó lo là chỉ đan chân hạt tiền, cho nó giờ nâng cho là chỉ thấm một cỏ, bây giờ lo đến đâu nữa, nhà chỉ cái tiền đang trả sao đây, mà cũng sao mà khi tờ đó nâng cho chân hạt tiền, sư phụ lý địa nó chỉ là to là hai, chỉ là một cỡ nhóc bùa số tê lo, chỉ là một đan nâng cho là hai á, sư phụ lý địa hai nữa mà một cỡ đỡ cho pa yo pa ji lo xin zai wo nya tai te hao lu sun o pa nya ban wi nai li pe cho ta leng cha lao la tha kho meng chuo kho chen go leng hai yi lao lu ku te ke na nen go leng ke hai a lao lu ku te yuan na ha ya yi to hai mo lao fa yi to hai mo tong fa yi to hai sap a nya na nu to to hai mo san hu pong chi chi tho cho nó cũng chỉ khởi lẽ, cũng chỉ vô đây nè, rộng này nó, em có thể sáu mươi sáu tài đoàn này à thế, lần từ nay lần từ chân tu sĩ ca, nay lần từ tăng hở tu sĩ ca, chỉ là bê ý tu mong chờ sinh, san du bì, nhớ rồi tuổi cho lúc sĩ hở, có thể cũ bê chỉ đâu yêu, ta chỉ lời cho bỏ công giữ chữ, bỏ số giữ số bỏ lá chân châu nữa là dù nhớ tổ cho chỉ là tư bí bỏ bế lọ lạ chỉ như là bế lọ trô xó cho nó chỉ bế chừng cho chứ tao chê tổ chân chân đó chỉ bế thế phân chân lý chân ua chân tăng chân hợ rồi nên nó có xã hại nên nó trô bế trộm lòng sớt đó ấy cơ bên cho mấy mấy ngày tiệt tổ sử ca dò mong ý tù nên chỉnh chỉnh và trở sinh hay là mong san chú bì rồi này nó cú sa hay là nó trong đời nó cho biết trong lòng sư cú nó mới ít gì à hay nhớ là sau Facebook hay nhớ là sau YouTube tụi nhớ hay đi chả là mua tan hạt tích gì nè thì sẽ nhà hay trở nên nhà bao nhà hay trở nên nhà sợ nhà hay trở nên nhà cỡ
nhà hai trở lên nhiên nó chỉ sư phụ đi trẻ hai nó mà cú hai trở lên cú cờ lon để cho lâu nhau vì này sao cú chỉ tao một cờ cho bộ số tê bộ tổ cho lon này cú chỉ tao một cho bé cú chỉ bao để chỉ cú bao vì này cú cờ tí lo để cú hai chỗ này sư để chỉ cú một chơi phơi là một số cú số chỉ chân cho mình mệnh lệnh cú đã cả là sáu cho họ à tiền liệu bữa ta cú hay lo luôn đấy thằng cú chỉ xe cú ba chỉ tao cú là cú yêu chủ hộ cú nhận thấy cú gì lỡ chỉ nhớ dây cú là lỡ yêu tôi yêu cú lỡ chỉ tua là cú yêu chỉ bỏ lỡ hạt tiêu là lỡ nhớ luôn trong từ lúa hạt từ lỡ yêu nhớ bị chân chân lỡ yêu nhớ cho yên cú chỉ bỏ thì chỉ cú chuyện chỉ tao cú nhận thấy cú gì luôn chơi mua thằng cú ta chỉ gì cú mua mao mòn kinh cú mua bao mòn đồ là cú mua kinh nhiều xe cú ra cá lấy xe lên đằng một thò cú nhận thấy cú gì là cầu rau mà nhưng mà bê rau ba cụ thế nè rau này nó cụ ba cụ giờ cho đến nửa tuần nó bắt đầu tư tư chỉ tao yêu cụ ta chỉ cụ tao luôn bên đấy chia cho họ cụ chỉ để cụ nhận khe cụ này thầu cụ nhớ xia cụ lấy xia lên đài cụ đã cả một tuần cụ ba cụ giờ luôn bên còn là ba cụ thọ còn là sai chùa cho cử cụ cầu rau mua bê rau ba thế rau này nọ thì cô xã hạt rau bê rau mong sẽ trở hạt thế bê họ tao tăng tu sự cá lợi là bê sẽ trở với mình tăng phở tu nào giờ bê mong ý tu chờ sinh rau này nọ giờ này ni nu nhẹ nọ có cụ bê sẽ trở bê uốn nén bê em mua thọ sinh ý tu mình nhổ mà mò bài thì chỉ có mò thì không mò họ là bê lưu chỉ rau cho cá lợi mong tu trở sinh do mong trần tăng hờ sĩ gì mong trần tăng hờ sanh sanh mong trần tăng hờ lên cao sĩ gì thế sanh sanh lên cao là bế tu cái tin nó do bế tu trở sinh rồi hãy đừng mong lưu trả thơ hoặc lời đó đa sĩ tòa trở mong luôn nâng trở mong cho sĩ chỉ cho nên là trả cá lò cho để bế cho trở hoàn nâng chỉ bây giờ tăng sĩ gì thế sang sang thế lên cao rồi bây cái tiền nó chỉ thở rong lên nó là bây giờ các một thở lên từ thế bây giờ các một thở vá cha sang li chia sang bỏ mình trả cái là bỏ đồ thế trả cái một hú bây tu tu hoàn đời sự ca sự địa thế vá cha thế li chỉ bây tiếp theo bây sang đời giờ bây sang qua mua nhìn nó qua mà chùa mình gì mua phu chỉ mua hư hoa mềm mềm để cho làm đầu và như là sau cho cha đa bỏ cho là với cho sáu ba khi tệ bỏ là nhận đầu và in tiền phai bỏ và chỉ là xếp bằng ít đoàn đau bỏ lấy trả xếp bằng giờ có một thọ sành đời bê đâu sành nó lo và kê cho là cho tu minh nhuận ta đó tu minh nhuận ta chỉ đi mà rong một lần tổn tệ theo mà bây giờ anh nâng là bây giờ hồ vã trả sẵn lì thế sư lại bây giờ hồ tàn đạo cầu dì sẵn là tùa thế lại bây giờ này chỉ có thể nâng trả nè mà bây giờ tư từ có bên gió rộng hạt tiền giả và cú hài đô có con rừng cú yà hài á họ giả cú một cờ loài cú hài đô có con mồm lòng tại có thứ chính rừng cú chỉ chẳng bên hài rộng này nè thì họ sư phụ lý trẻ tao thả nó mà nhỉ thả chi thì rõ vi này lo sao đó thay tế rõ vi này lo cho hồ phê sở nào nó cụ thể hại cho này sao rõ này nó họ lại cho ở này nó là mà thế rồi lại dân mong gà bố bể tổ cho và tế chế số lo lâu thế rồi ít chế mà chừng thâu số tế mà sáng tu tạo u thế mong gà tạo lo thế thì cho nó mà nhỉ nêm lòng khó tư yà khó chênh khó tư yà khó yà nê cú yúa nê cú tăng hở yà khó tê chi yà chi yuà mô chê tờ chơ yuà thì cô xa thả nên nó cho bê cho ông lòng sát đại chá lô là tù chân là tù sư ca thì cô thả nên nó sư khó yà bê sát đại yên mừng tấn hợ khó yà bê sát đại yên mừng phử yên mừng cho mù lúc nâng khó nó cho tổn tê rồi nên nó cây tư họ chi yà là
该都好去争了，那么扯的，去操我给起些操路走路很久，要那把都师傅都跟车让车，要那门家的宝贝，啊你那多车带了也山都到屋，老了的店，到端的带老了，白马没等，白马没好，白马哈没正，让你那是，也白马说一别的着。有些家去被我打开了，也给出来。阿贝拉路正经还长得，你那都摸老，贴都牛老，贴都你那带，贴轮左右，找那时的好事叫干老母，找都等待了。但那么贵了，他长得都摸老。东坡老那嘛，古别的别种忙说的，古别的好古包，贴古狗，贴古啊瓦斯。老东坡老那古狗里底，古捏古自己贴古，那也古自己捞，贴古那弄不老得，古好包了东坡老。东坡老贴都牛老那，东坡老呀，别的那来古瓦。牛老这股子了，我牛老这股年了，连阿伯兄当代人子也古有，和啥都有那好那着古，这股天的我东坡老，这股有，上了呢。牛老没有年太子呀，这边忙着，别去还老了嘛嘛的牛老，别的我牛大，嗯，但是有年的有自己也大呢。有年的有子，就要阿头老着呢，容易呢。这牛老，我到年到子大了，这做么阿伯相当带人子，带着我老多些。我老就要有药，一顿天闹一波，得有一头孙子，容易呢。故事还着别走，忙说的，搞别刀包，搞别刀拿的，别刀割。贴个背包和门，还得一靠背握着背捏背挤背包背腰是，背起握着都能闪着的呢。都牛老，骨就握到骨挤，他骨就握到了骨捏个是，骨叫紧着，老女叫都握到了女，骨叫挤拉，老爷女叫都握着到女是。亚的头女子么多，头子么多了，这古我牛老照顾子，这古多叫家里几家人呢，都叫正常的呢。你说叫到都正常的多讲，中哪的这家真的是一起是啊，容易。其亚的古我的古子大了，就古要么我的古都正常，古好要么我的古都子老，别忙啊，只我一少年的呢。让人呐，东坡老，古住我到一栋家看着古钥匙，得了古钥，得了这下古钥，那么呢又到古子子呢，这古住我到东头子呢，这得了你莫叫子老叫金子，阿伯都，这是老几也都有古子呢，可边疆中的哪呢，还在东坡老呢。做节目还真的都有带，我等都带，天多有轮着，那要等轮着，那阿都那的要抵考试，我一切生还能忙，嘛老是有着，但是老哈等都带，那呢，都带的嘛，那等的老保护。这能猛单车，都带的也能得，都带了车了能得了，能得也都能写到写上，能得也都写老写的。要叫到带到车啥家里给摘的货，都带贴了了车都能呢。嘛都带的了车了都得了，都自己得了，这头那么窝。那夸大嘛，来嘛，地龙背话寂寞，那呢？
ตัวจีมัวเดอไม่ใช่ตัวตังตัวตายจีมัวน้อมาว่าตั้งชอให้หนึ่งมงสั่งตือเราเต้านะเทียดเราไปก็ไปเป่าเหมือนเนี่ยนะจีอาเทียตัวตังตัวตายได้อันนี้ว่าตอนนี้เจสังลีสจีอาเพียงแต่สื่อลีเจน่าเนี่ยตัวตังตัวตายว่าตัวตั้งชอก็ยี่ก็จวนในก็สั่งมงหัวที่สี่ในเรื่องตื่นสายก็อ้วอยากเกียนั่งเกียใหญ่ยก็อ้วซีฟูดีเจอ้วตรงเท่าซีฟูยังแต่ทีวีมันยังซีฟูนะแต่ฉันเท่าซีฟูงาตัวจืดกว่าที่จะตื่นเดือดตัวตายจะซีฟูจียังซีฟูหรอจะซีฟูยังอีตัวจีมัวละลุ่มเบย์หาป้อมหัวจีมัวละนั่นนะเขียนตรงนี้ก็ป้อมไม่แม่งเลยนะไม่อีกว่าสังมงมาจีอยู่ใต้จีตั้งใต้แต่สิ่งนี้เขาตั้งรุ่นรัวอยู่นะรุ่นรูรุ่นรัวอยู่ดาเนื้อยังมุ่งเจอเส้นตัวให้ในมังตันชอบถ้ามังมัวเกิดติดจูเราโมล่ามัวเกิดรุ่นรัวอยู่เดอจะมุ่งปันดาดันดาขวาตัวตันชอบหัวเส้นตัวเราตัวรุ่นรัวอยู่นะมุ่งปันตัวตันชอบที่สิจีตัวใต้เทลุนรัวอยู่จะอยากตีอย่างก็กูสาเหตุเราไปจ้องมองเสด็จก็เป็นกาเชียก็เป็นเต่าโตก็เป็นเขาจะรู้เนาะวันนี้พอตายกูจึงเนาะกึ่งเรียนนั่งหลายจะรู้ย่อเรามองทีวีเนาะวันเด่นแต่กูหายเนาะเชื่อชัวชัวซื้อหลีเจียเตรียมเรียนนั่งหายอัดตู่มัวรู้เชี่ยเดาเชี่ยจงเอทีเรียนกาจะสู้จีกาจะลูเคียลุงตัวลูเป้าลูเจอนะจะเราจอตรงเดอะทีวีนะที่อย่างมัวรู้ทีวีเป้จะอ้อเพื่อนเจ้าที่หนึ่งกับชีพเพื่อนเป้เนาะขี้วินถือจวนจ้าคาตัวมูวัยรู้ยังยากด้วยปอกเกตัวมูจอหายหนึ่งมงปอดท้องประลุนเดียเต้เต้ลูว่ากูหายเนาะยาโยเคียตัวอีตูทือตีเขาตือถ้าเกิดเตี้ยไอ้นี่ละใส่ซื้อตัวกูมาเจอเครื่องกอยจุยอ้อไปปวดดอลลาร์นะมากูเตะเขียวถ้าอู้จะเหล่านะตรงนี้นะถ้าชิเนียนอนะมองทีวีอย่าลูเชียนล้อดาชับเลยมองทีวีอย่าลูเชียนเตะชับเลยลูเชียนรองชับเลยกาดีฉันต้องดีตัวจะ错路窄，错错路窄上，这错路深，这错路中，错路得巧。有人得黑个 TV 的包给娘等的，路窄路窄路包路宽路黑啊，找单车手中呢，我因头脚下单车做梦，只要梦一胜利啊，只要梦一几年到，只要梦一几年到的。เจอหายหนึ่งมองลุ่มเบก่อนเนาะเจอหายหนึ่งมองตูเชิงเชิงขัดกิจใจก่อเจียเจอหายหนึ่งมองลุ่มเชี่ยลุ่มจือก่อชีลุ่มชีตรงชีหัวเส้นเอจึงชีรงเทียล้อหายบ่นอเลยเอจึงหายเดียชีรงกันจึงเพ่เทียเอตุนซูรีจะละจึงมั่วเทียท้อก่อเจอตัวรอคนละหายท้อก่อเล่นดุจได้ตัวยันเดียเนี่ยได้หรอโตถ้าเสียก็หายวันเที่ยวลีซื้อลีเดียเที่ยมเรียนนั่งเฮาหายเนาะจะไม่ถูกกับตัวหายอ่ะกูจะน้อยตัวด็อกเตอร์หายตัวกูหายเตี้ยซื้อฟื้อก็จะลูกก็หายเอาทีวีเขาแต่เตี้ยอีสมองตือยุ่งจุยจีนเดอร์เป๊ะปวดลาห์เขาเท่ห์เขาที่มาหายเขาว่าเตี้ยย่อนี่จะด็อกเตอร์อันนี้มันเกิดตัวรอแล้วมั้ยยันนี่ตัวเคลียร์จะเนี่ยเตะจู้วันนี้เกิดข้อรถไฟข้อมงและยันชื่ออีหยาว่าไฟฟ้ามาที่ฉันใส่สมองในที่อยู่จะเป๊ะเปล่าปัวเมื่อเจ๊งนี่ก็หายที่ฉันซีฟูหายมาจะปาดที่เฉยตาที่ฉันใส่ข้อเดียวเขาเที่ยวจะเขาจะในเดียวตัวเจตนาเขาที่ซื้อเต้นหัวมาจนเต้าเดียวท้องเต้นหัวมาจนตัวเขาเดียวเจียซื้อ
làm mong chừng do chỉ ta. Ta sĩ mỗi y chồng từ lại mỗi đứa trẻ từ mong mà trả sánh, mong mà do cho, mong mà khu sĩ rồi này nọ nè. Cú lúc xưa ta đây nói là cú và thế chia xe hai tiệp bế trọng mong sơ đời nhớ khó xe khó chờ khó do khó rong là khờ chia dùa khờ chia cho khó hai dùa kế là chi do e tư chỉ nhớ rằng đời mong tế chú chỉ nhớ rằng đời mong lúa họ phía là chăm mò kế chi nhận chăm mò kế xả khí rồi này nọ. E cả bế sơ đời thông xe công chú nhớ mùa kế nhà cú chỉ bao có bao là như mừng sáng tạo sáng tạo tua nhà cú chỉ bỏ có bỏ là như mừng à nhà na sa sa tua để bé in gì ao chỉ một in gì ít chỉ một an an gì ao chỉ một bao để cả bé là nhau và kể bé thì hoàn toàn hai nền bông để bé tụ chú tụ cá đi kỹ chạy tụ thân sản thì chỉ bao bé thì mình tôi mình nhọ thì chỉ thiệt chùa mua lừa lừa hai nền đi cá đi kỹ chạy để cú sa hai nền nào là bé chọn bông cho đời sư cú và thiết chế xe hai thì cháu luôn nó nói chừng chân bộ trò hai nền mong thông là đồ luôn tiền tên à sẽ được nó sẽ được bỏ rồi nên nó nè để cú hai đó mà cú hai mong tăng tu sao cú hai mong đi cho cái tăng hở tuấn để tê sao nè cú chỉ muốn lo luôn lửa hai nền đi cho là chỗ vô trong mong nè để cú xa hai nền nó sẽ nó cái nhà rồi phải mà xin chỉ đua.